Hallo und herzlich willkommen zurück zu The Legend of Heroes, Trails in the Sky. Wir sind mitten im Festival. Es geht richtig rund heute, denn es steht eine Menge an. Das Stück für die Kinder wird gleich aufgeführt, nachdem wir uns hier so ein bisschen auf dem Campusgelände umgeschaut haben. Und danach nähern wir uns auch mit großen Schritten schon Richtung Ende von Kapitel 2. Und ja, wir haben im Grunde genommen jetzt nichts anderes zu tun, als vielleicht ein bisschen hier rumzueiern. Können ein bisschen was kaufen. Was können wir denn kaufen? Coffee Ice Cream. Ja, aber sowas von. Her damit. Was haben wir denn noch? Dann haben wir hier noch ein bisschen Holy Popcorn. Also kein heiliges Popcorn, sondern ich weiß auch nicht, vielleicht heißt er oder sie Holy. Ich weiß es nicht. Naja, auf jeden Fall kann man hier jetzt rumlaufen und ehrlich gesagt habe ich keine Ahnung, was man jetzt machen soll. Was schauen wir da? The Day Festival is here. Ja, schön. Dann, keine Ahnung. Schauen wir mal, da ist der Dean. I've not seen you since last year's Royal Council, Mayor Delamo. Ach, sogar der Bürgermeister ist da. Ah, das ist ja krass. Scheint also wirklich ein großes Ding zu sein. Oh, und wen haben wir hier? Karna. Good afternoon. Hey guys, Jean told me what's been going on. So you're just helping out wherever you need it? Ha, more or less. Are you working as a security or something? Basically. The alumni here tend to be libertarian celebrities from all walks of life. Every year they're all invited back. Thus, the need of high-tent security. Okay, also die Abgänger dieser Akademie sind wohl richtig krasse Dudes. Ahead, Dean's Room, Facility Launch, Academy Personnel only, please. Ja, das sind wir ja, ne? Also alle Leute, die von dieser Akademie abgehen, sind richtig hohe Tiere. So, schauen wir mal. Was haben wir denn hier noch? Oh, I've seen her before. I believe she was with Colonel Richard in the Sky Bandit Hideout. Ah, okay. Captain Amalthea. Okay. Ach, schau mal an. Das ist doch Professor Alba. Oh, ich glaube, das war richtig. Professor Alba, is that you? Well, Estelle and Joshua. This is a pleasant surprise. I trust you're doing well. Were you invited here for the festival? Sadly, no. I'm here on other business. I've come to investigate a new discovery within the Sapphire Tower, vielleicht? Ich weiß es nicht richtig. Saphirturm. So, fertig. I was hoping that the Academy could provide me with some useful materials. Wow, you're really dedicated. Well, I have to be. Research hasn't made me wealthy, so I'm fueled by pure enthusiasm. On a related note, the Academy's curriculum is divided into a few courses, isn't it? Will there be any exhibitions? Yes, although the 3 courses available to study here, only the social studies class will have an exhibition. The students are displaying the results of an independent research project. I see, I recall my own days as a student. So where is this research publication made? Ah, okay, this must be your first time at the Academy, no? Let's see how to explain. Indeed, the campus is fairly littered with buildings. If you'd like, we can take you just there. That would be helpful, but I'd hate to spoil your fun here. Oh, it's fine, we're not doing anything major right now. Okay, also wir sollen ihm zeigen, wo die Ausstellungsstücke sind. Also wahrscheinlich in irgendeinem Klassenraum, ne? Im Dienstoffice wahrscheinlich nicht, Facility Launch wahrscheinlich auch nicht. Was haben wir denn noch hier? Humanities Classroom vielleicht? Welcome to the Fraternity House. Ja, nee, das ist es nicht. Da geht's wieder raus, dann gehen wir mal in den ersten Stock. Vielleicht hilft uns das ja weiter. Was haben wir denn hier noch? Neutral Science Classroom, das könnte es doch sein, oder? I wonder if they're on vacation. Orbital Functional Unit Memory. Nee, das scheint es auch nicht zu sein. Okay. Dann haben wir noch den Social Studies Classroom. Das scheint es aber auch nicht zu sein, oder? Warte mal, wer ist das denn? Das ist doch der Duke. So, this is the campus. Okay. Er labert wieder irgendwelchen Quatsch und da haben wir natürlich keinen Bock drauf. Nee, das war's dann auch nicht, oder? My social studies class has been using various economic indicators to predict future trends and will be displaying the results here. We also have a collection of materials summarizing the history and development of this region in a simple, easy to
If you're interested. Das ist es doch aber dann schon, oder nicht? Ziemlich the trends in the over. Aber genau danach hat er doch gefragt, oder bin ich doof? Schauen wir nochmal nach. The day of the festival is here. Haben wir ihn denn jetzt überhaupt dabei? Nee, ne? Hä? Ich bin maximal verwirrt. Ach, der ist gar nicht hier. Check the professor to... Okay, ja, toll. Habe ich die ganze Zeit umsonst gesucht und so einfach war es. Ja, dumm. Sehr dumm. You certainly pulled out all the stops, haven't you? So many areas of interest, from history to economics. Thank you so much. This looks like smashing fun. It was my pleasure to help, sir. Social studies is my major, so I hope you enjoy looking around. I've never been any good at this whole academics thing. One of these days you're really going to have to get over that. Being a bracer requires knowledge in many different areas of study. Okay, Professor Alba ist happy, wir haben ihm geholfen. Er schaut sich um, liest alles und ja, das war's, wa? Was machen wir denn jetzt? People around here. Miss Chloe. Oh, da passiert ja sogar was. Die Kiddies! Oh, you're all here. Hey kiddos, glad you could make it. Are you having fun? Yeah, it's awesome. I had so much candy, I puked. Das klingt nicht so geil. Ich hab dir gesagt, du sollst nicht so ein Schwein sein. Ah, ist Theresa bei euch? Jo, die ist da drüben und spricht mit den Leuten. Da ist sie. Ah, schön, dass ihr da seid. Theresa! Good afternoon, Matrone. Thank you very much for inviting us here today. The children and I have enjoyed it greatly. Oh, Miss Chloe, when is your plaything supposed to start? We've been all looking forward to it. I see, well, you have to wait just a little bit longer. Did you know that both Estelle and Joshua are going to be in the play with me? Really? That's gonna be so cool. What part are you going to be playing, Mr. Joshua? Wie soll ich das sagen? Ich muss einfach abwarten. Oh, übrigens, seid ihr immer noch in Menoria? Ja, dank des guten Willens des Gaststättenbesitzers. Das gesagt. Hey guys, do you want to see the costumes that'll be used in the play? They're pretty dresses and suits of armor. Pretty dresses? Suits of armor? I guess I have your attention. I'll give you an exclusive sneak peek at them before the play even starts. Yay! I'll be backstage. Come when you're ready. Okay. Ja dann. Was machen wir denn dann jetzt? Also ich will ja, dass dieses Stück... Josh is such a thoughtful boy. Ich will ja, dass das Stück endlich beginnt und wir mal in der Pötte kommen. So, you mean... Yes, I've chosen to accept the mayor's offer. Also sie wird nach Branche reisen und die Region komplett hinter sich lassen. Will impose upon the Menorians no longer. Hört sich immer noch an wie The Mandalorian. Neue Serie. Naja, also sie will wirklich ausreisen, das großzügige Angebot annehmen, weil sie einfach den Dorfbewohnern nicht länger auf der Tasche liegen will. Und sie will es den Kindern nach dem Festival sagen. Okay. Super traurig für alle, aber eben, es ist halt auch eine Chance und genau, Grand ist jetzt auch nicht so weit weg. Man kann mit einem Airship da relativ schnell hinreisen. Und ja. Das gesagt, will die Mutti Theresa auf jeden Fall noch gucken, ob sie trotzdem noch Spendengeld einsammelt, damit das irgendwann alles doch wieder aufgebaut wird. So. Okay, wow, this is so cool. I wonder if I could wear it. Not with how short you are. I wish I could try on a white dress. Well, you look like you're having fun. Huh? Where'd Joshua go? Mr. Joshua? He left after he brought us here. He said wait here until the girls arrive. Huh, something wrong? As known, Mr. Joshua went looking for the guy with silver hair. Silver hair? Yeah, he helped us get out the fire before. His hair's all shiny and pretty. What? So he's been seen on campus? Just for a second though, Mrs. Joshua was so surprised. Polly, you dummy, why didn't you come and tell any of us? Because I was eating a crab. Okay, der Typ, der die Kinder aus dem Haus gerettet hat, das abgebrannt ist,
wurde hier ganz kurz gesehen. Joshua ist natürlich ein unglaublich aufmerksamer Bracer und direkt hinterher. Was natürlich blöd ist, weil das Stück beginnt jetzt gleich und wir müssen ihn finden. Anyway, let's go find Joshua. I don't know who the guy with the silver is, but even without meeting him, he totally creeps me out. Just a moment, please. Seek! Scree! Scree! I need to ask you something. Did you see where Joshua went? Scree! I don't think I'll ever get tired of that. Wait, is he headed to the old school building down the back road? Yes, shall we? Ja, das ist doch mal eine gute Nachricht. Da kommen wir ja relativ easy hin, müssen gar nicht lange suchen. Perfekt. Besser hätte es nicht laufen können. Diese Straße ist so maximal unnötig dazwischen. Okay, dann gehen wir mal rein. Die Tür ist offen. Die Tür sollte nicht offen sein. Strange, I could have sworn, but it couldn't be. Joshua! Hey, you two. So, übrigens, Sauglück, dass er hier ist, weil ich habe mir gedacht, also auf dem Dach stehend ist am logischsten. Außerdem meinte ich mich zu erinnern, dass auf diesem Dach noch was passieren musste, so zwischensequenzmäßig. Und ich sollte Recht behalten. Aber ich war mir halt nicht mehr sicher, ob es jetzt dieser Teil war oder The Second Chapter, also der Nachfolger dieses Spiels. Also, genau, Estelle hatte fast einen Herzinfarkt. How did you know? Polly told us. I guess she saw you. Oh, she's a pretty sharp-eyed kid. I did follow a man matching that description out this way, but I guess I lost him. Oh my. He must have been pretty talented if he managed to give you the slip. Any idea who he was? I'm afraid not. I don't think it was an arsonist, though. I held him as long as I could. I see. By the way, why'd you run off by yourself? My thoughts exactly. You could have at least left us a message. I'm sorry, I didn't mean to worry you. Who said I was worried? I was just pointing out the importance of teamwork. You're a terrible liar. And 5 minutes ago you were in total panic. Nein. Und hey, du warst selbst ziemlich besorgt. Ja, ach, danke ihr beiden. Okay, das Stück All play personnel, please report to the auditorium right away. Denn das Stück beginnt jetzt gleich endlich. Und es ist allerhöchste Zeit, dass diese 3 Vollmeisen in das Auditorium fliegen. I suppose that all we can do is let Karna know and warn her to keep an eye out. Genau, die Bracer wissen Bescheid, dass hier was gesehen wurde, nämlich dieser silberhaarige Mann, der halt, wie gesagt, auch schon im Waisenhaus von den Kindern gesehen wurde und der die gerettet hat. 30 Minuten später und das Stück beginnt. Wow, look at all the people. Okay, now I'm getting kinda nervous. You'll be fine, Estelle. This is what all the rehearsals were for. Besides, once we start up, you'll forget they're even here. You're the type who can only focus on one thing at a time anyway. Just one thing at a time, huh? Well, I guess I'll just focus on the boy in the dress then. That'll be easy. Okay. Ihr könnt ein bisschen später euch gegenseitig anfrotzeln. Dieses Jahr wird das Campus Festival ein riesiger Erfolg und genau, wir sind alle zusammen. Wir haben wahnsinnig berühmte und bekannte Leute hier, so wie den Duke, also den Herzog und den Bürgermeister. Wir können es uns nicht leisten, eingeschüchtert zu sein. Also, so just remember our number one rule and you'll be fine. If you're gonna puke, do it off stage. Also wenn ihr kotzen müsst, dann macht das nicht auf der Bühne. Was für ein toller Rat. Okay. Also, let's close the festival with a big bang. So, mehr oder weniger. Und los geht's. Ja? Without further ado, the Student Council proudly presents Madrigal of the White Magnolia. Enjoy the show. Im Jahre 1100 des septianischen Kalenders, 100 Jahre vor heute, oh Gott, zuvor. Lieber war ein Land aufgeteilt zwischen Noblen, Nobles, Leute, so on the spot, ich bin nicht gut, Nobles and Aristocrats, but commoners too held some power and they were prodigious traders that grew more influential with each passing year.
During this period, there was much friction between the classes. The nobles and commoners clashed often. As time went on, these clashes intensified. Also Kampf zwischen Adel und Commoners, also ne, dem gemeinen Volk, das immer mehr aufbegehrte. Und ja. Da ist Prinzessin. Since illness stole the king from his people, our tale begins on an early spring evening in the rooftop garden of Granstal Castle. Spielt natürlich in Liebe, ist natürlich klar. Auf dem Dache des Schlosses. The streetlights shine on everyone. Princess Cecilia sagt, each bride with their own happiness. And in spite of that... Ah, hier bist du, Prinzessin. Denkt ihr nicht, dass ihr langsam ins Bett gehen sollt, eure königliche Hoheit? So spät aufzubleiben, tut euch bestimmt nicht gut. Okay. Und wenn ich krank werden sollte, if that happened, then perhaps I could avoid become the last ember in this dying flame we call Liebe. Sagt nicht sowas, eure Hoheit. Bla bla bla, genau. Wenn ihr einfach nur einen Mann nehmen würdet, dann könntet ihr die Kontrolle über das Königreich nehmen. Aber Cecilia will nicht heiraten. Despite my father's wishes, I shall not consent to it. But why, your highness? You have two fine men as suitors after all. One is Sir Julius of the chivalric order of the Imperial Guards and the eldest son of a duke. And Sir Oscar, commoner though he may be, he has been recognized often in his battles against the Empire. Both such fine men. No one knows better than I the quality of their characters. Oh, Oscar, Julius, how am I to choose between you? Bürgermeisterin Mabel ist sogar da und er kennt natürlich, Gott, und er kennt sofort, indeed, man. Lila ist natürlich auch dabei. He plays his role well, but the two mates leave much to be desired. Erinnerst du dich, Oscar, wie wir unsere Kindheitstage in dieser Gasse verbracht haben und so getan haben, als ob Stöcke Schwerter wären? Könnte ich niemals vergessen. Da war noch alles so einfach mit dir und mit Cecilia. Ich erinnere mich gerne an diese Zeiten. I recall how stunned I was. I would always conspire to play with her in secret, only to discover another had been doing the same. She was as lovely as the sight of the falling petals in spring. Indeed, fair Cecilia was like unto our very own sun. But her light would dim with each day that passed. The nobles and the commoners. The fury of that conflict could never have been avoided. The prince's grief is easily understandable. Cruel fate mocks us so, for it is our very existence that has brought her in such sorrow. Also sie sind sich ihrer Rollen... I hate to say it, but the guy kinda looks cuter than the girls. Also Joshua sieht als Mädchen schöner aus als alle Mädchen, die sie kennen. Genau, der Konflikt ist ganz einfach, sie sind sich ihrer Rollen bewusst. No, this Julius, the commoner's impudence can be tolerated no longer. If they should forget their place and no longer view us as their superiors, Liebel's power structure would surely fall into ruin. Also die haben das klassische Problem, das jede Monarchie auch in der Realität hatte. Irgendwann begehrt das Volk halt auf, wenn es nicht mehr zufrieden ist und nicht mehr, wenn das Volk mündig wird. Und damit haben halt die Adligen zu kämpfen. Und zwar völlig zu Recht. Genau, it has been roughly 10 years since the Eastern Republic responded, perhaps the eventual seizing of power, but the common people is inevitable in any state. Das, was ich gerade sagte, beziehungsweise Estelles Vater in diesem Fall, sehr, what is freedom? What is equality? What is anything if commoners and nobles alike should cast all tradition aside? Es geht um Tradition, die Wurzel vielen Übels, hier wie überall sonst. Father. That's them look at there. Guckt, der Herzog Dunnan ist natürlich vollkommen besoffen und er kennt gar nicht, dass der Duke perhaps it would best to keep our voices down. Merkt gar nicht, dass eigentlich der Vater nicht gut ist. So, Oscar, I'm expecting great things for you. If you can get the royal family on our side, we will have a great advantage over the nobles. And that advantage would allow us to seize power. But Chairman, I cannot consent to this. I could never use Cecilia for political gain. Das Problem ist, dass die drei Hauptfiguren überhaupt gar keinen Bock auf diese ganze politische Macht hin und her Geeiere haben, aber sie kommen da halt auch nicht raus. So ist es halt.
So ist es halt. Sie sind in diesem Konstrukt gefangen und egal wie sie sich entscheiden, sie beeinflussen den Konflikt so oder so. Genau. Chairman. Impressive. They've really done their research. I had severe doubts about this ever since I first heard about the reverse role gimmick. The students have all put a great deal of work into this, it seems. The young bracers have had no small hand in this either. I do not wish bloodshed on anyone, revolution or not. I cannot simply allow Julius and Cecilia to die. As for myself, I know not what I should do. So good, I'm going to be sick. Are you alright? You must have had quite a bit more than you can handle. Okay, Oscar. Thank you, good Sir Knight. Bla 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 bla. What? Und dann wird Oscar hinterhältig erstochen. Just a touch of anesthetic on the blade. Now if you'll be so kind as to sit still. Curse your assassin who sent you. Just a noble who wants you out of the picture. He wanted it badly enough to pay me up front, and pretty well at that. All you need to do is die. Get it, not bad at all. So up next we should have... Whoops, almost got so wrapped up that I forgot about my work. So, Julius trifft auf Cecilia und sie haben sich lange nicht gesehen und sie freuen sich und bliblablub. Your Highness, the kingdom is in the midst of a crisis most dire, and as such he and I may never be as close as once we were. I confess I can't come to you today to ask a favor. What favor would that be? That you would allow he and I, head of the chivalric order of the High Guard and a young general, to engage in a duel of honor. And that the victor shall be granted the great honor of becoming your husband. Sie wollen also um die Hand Cecilias kämpfen. Was natürlich bitter ist, weil sie den Konflikt auf ihrem Rücken auftragen müssen. Und natürlich, ich glaube Oscar war es, ne? Oscar auch noch angeschlagen ist. Es ist also kein faires Duell, das jetzt in der großen Arena der königlichen Stadt stattfindet. So, but conspicuously absent from the proceedings is the one over whom they fight, Princess Cecilia herself. Also, Cecilia ist gar nicht vor Ort, um das Ganze mit anzuschauen. My friend, I feel that this was inevitable. Perhaps fate always intended for us to meet in so base a fashion? Das klingt irgendwie falsch. Speak that we may both be unburdened. If nothing else, for a beloved princess. Would clearly bla bla bla, genau. Sie schluchzen sich an, dass sie das nicht wollen, aber es muss sein. Lass uns kämpfen. We shall let fate decide our outcome. Yes, and may the goddess above steer our spirits as they truly are. Come then, let it be done. En garde. Und nun das Gefecht. Dun, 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 dun. Wunderschön. Aber sogar echt ganz schick gemacht. Beeindruckend, Julius. Das gleiche kann ich von dir sagen. Aber du wirkst immer noch so zurückhaltend. Was ist los mit dir, Oscar? Ist das alles, was du kannst? Vielleicht sind die Sachen, die man über dich sagt, ein bisschen übertrieben. Ja, oder auch nicht, ne? Well done. Magnificent swordsmanship. Ah! Oscar, your arm. I've had worse. It's but a scratch. Neither of our blades connected with flesh, not even a glancing blow. Your wound was struck prior. This is a tactic most low, Duke Redmond. Was this your intention from the start? I thank you to cease slandering my good name. Okay. Der Vater von Estelle oder beziehungsweise Julius ist schuld daran. My own inexperience has brought this about. Besides, I've received far worse than on the field of battle. I will put everything I have behind my next strike. I intend to kill you, Oscar. Very well. I will wager it all on my next strike as well. Der finale Schlag. Bla bla bla. Sie reden wieder. Ja, wer stirbt und bla. Genau, ja, ihr beiden Drama Queens. Oh. Und Cecilia war genau in der Mitte und fällt um.
Cecilia, why were you not in attendance? Oscar, Julius, I did not wish to observe a duel between the two of you. I felt I had to find a way to put a stop to this fight. Praise Adius that I arrived in time. Cecilia, Princess, hear me, all in attendance. Dismiss me and set aside your differences. Please, are we not all of Liebe, and do we not love this land? There's so little that separates us from one another. If you would but take your foe's hand, surely we could find a peaceful resolution. You need say no more. My vision fades. But what of you two? Will you not do as I ask? Also, sie sollen ihre Streitigkeiten beiseite legen, so will es die Prinzessin. When I was young, bla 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 bla. Oscar, Julius, you both always had smiles for me. I love your smiles. So please, don't ever stop. Und sie stirbt in den Armen von Oscar. This cannot be. I'll do anything, please no. Cecilia, you. Oh, poor princess. Blah, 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 blah. Keiner weiß, warum sie sich dazwischen geschmissen hat, weil alle offensichtlich ziemlich dämlich sind. Compared to this sacrifice, what a trifle is that pride of the nobleman. Had we not been fighting, it would never have come to this. Only now, when it is too late, do I see our folly. Genau, jetzt sehen sie ein, wie doof sie alle waren. There's much that you do not yet understand, it seems. Und wie aus dem Himmel, weil es wirklich aus dem Himmel kommt, erscheint eine Stimme. I granted you flesh to be your vessel, but your spirits still know more freedom and nobility. Such contempt for it lies only within you, yourself. So beautiful. It's amazing. Adius herself has graced us with her presence. Also, die Göttin Adius ist erschienen. Incredible. I've observed your contest. You are both courageous and strong, yet something vital within you is broken. Our own immaturity is what invited this fate upon us. Chairman, has your hate for the nobles... Also, die Göttin kommt jetzt und sagt so, Leute, was soll der Scheiß eigentlich? Ihr seid doch alle gleich? Kommt mal klar? Beruhig dich mal ein bisschen. Strike your hand upon your breast and think well upon this, bla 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 bla. Ja, alle so, ja, yo. Ihr habt ja alle Herzen. Bleibt cool. Vertragt euch. She is vanished. Und Cecilia ist doch nicht gestorben. Sie wacht wieder auf. Princess. Cecilia? Oh my, Julius, Oscar. Have you both been called up to heaven as well? It is a genuine miracle. Yay, Princess! Also Cecilia bzw. Joshua wundert sich immer noch, warum alle hier auch hier sind, ob irgendwie alle gleichzeitig gestorben sind. Aber nein, sie ist einfach nicht tot. Oscar, Julius, what happened? Nothing that you need concern yourself over, Cecilia. The conflict is at an end. I believe that everything will be alright. You're being naive, Oscar. We still have a duel to finish, do we not? Julius. No, you still intend to fight? On the contrary, this match is concluded. And besides, this fool managed to get hit on his sword arm. But it would not do for a duel such as this to not have a clear victor. Thus it stands to reason that the man who fought with a significant handicap, yet emerged undefeated, should be regarded as the victor. Wait, Julius. Don't misunderstand me, Oscar. I've not given up on the princess. Once you're healed, our duel will continue, but with blades of wood, just as when we were boys. Der Kampf um die Prinzessin ist also nicht vorbei, wohl aber der Streit der verschiedenen Schichten. You're mistaken. Bla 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 bla, genau. Everyone waits with bated breath for it. Okay, der Sieger bekommt nun einen Kuss und es ist Chloe, kriegt ein Küsschen von Joshua. Wunderbar. Almighty Adius, look well upon this, and may this fine day extend unto eternity. Eternal peace to Liebe. Und das war's. Das war das Stück. Es war wunderschön. Ich habe ein bisschen Bibi in den Augen. Ich kann es ganz ehrlich sagen. Und da ist der Silver-Haired Man. Da ist er. Quite the grand finale. But no matter. And so the curtain fell on the madrigal of the White Melodia to grand fanfare and acclaim. And with its conclusion, an announcement went out that the campus festival had reached its end. Also, alles ist vorbei, die Leute verlassen langsam den Campus und alle sind happy. Jill ist happy, Chloe ist happy,
Thought people would make fun of us with the road switch like that. I'm so glad they took it seriously. Joshua ist irgendwie auch happy, auch wenn er die Rolle immer noch nicht so geil findet. Und Hans ist auch happy. Cool. The ones of you... Und er hat natürlich Fotos von Joshua gemacht. The ones of Estelle and Chloe won't exactly drive people away either. The guys always go nuts for the junior girls. We're really gonna rake in the mirror. Also sie werden das natürlich noch vermarkten und verkaufen, um Geld einzutreiben. Das wird dann einem guten Zweck gespendet. Huh? Estelle, what's wrong? Was? Worüber habt ihr geredet? Nichts Wichtiges wirklich. Du bist wirklich weggetreten, seitdem wir das Stück beendet haben. Ist alles okay? Ja, die Kampfszene war bestimmt anstrengend. Kein Wunder, dass sie erschöpft ist. Bist du krank? Sollen wir zur Krankenschwester? Nee, alles gut, alles gut. Ich bin einfach wirklich K.O. Ich versuche nur wieder klarzukommen, das ist alles. Oh, Estelle, you don't mean... No, nothing like that at all. I promise I'm perfectly alright. I trust we're not interrupting. Und da kommen die kleinen Kiddies. Miss Chloe, Oscar was so cool. I want to be that cool when I grow up. Thank you. You're really great too, Miss Estelle. Sir Julius. Hey now, Mary. And Joshua was so cute. Yeah, I couldn't stop looking. Thank you. It was great fun for us all. A play about love and friendship, buffeted, sauber, gut gelesen, buffeted by the winds of a tumultuous era. It was so moving. The fight scene was intense, and though one could only expect it to end in a tragedy, it had such a heartwarming conclusion. I thought it was splendid. Ja, alle sind happy. I almost forgot. What's up? It's nothing bad, don't worry. I'll be right back, so just keep doing what you're doing. Hans und Jill haben ja noch irgendwas geplant. Was denn nur? Your friends are on the student council, right? Ja, genau, die haben das Stück geplant. Dann müssen wir denen danken. Die Kinder werden sehr, sehr schöne Erinnerungen an diesen Ort haben. I've made up my mind. I will tell them my decision when we return to Minoria. Then tomorrow, we'll take the first steps. Whoa, so soon? Hey, what you talking about? Claim you shouldn't listen on grown-ups talk. It's okay, Mary, but I think we should probably return to the inn. We can have dinner and continue our discussion over there. Okay. Okay, also die Kinder und so sind auch happy, wollen auch gehen. Hold on a second, Jill's coming back any moment and she probably wants to say goodbye before you go. Pardon me. Da kommt Dean Collins. Oh, Dean Collins. It's a pleasure to see you again, Matron Teresa. I must apologize for not coming by earlier to thank you for taking the time to visit. You needn't thank me. The festival was magnificent. I'm grateful for the invitation. Yes, the students were magnificent, weren't they? Chloe told me of your current situation. Truly dreadful. I was trying to think of a way that we could help. Jill? Yes, sir. Bitte, nehmt das. Und Jill gibt Teresa einen riesigen Umschlag, wo das gesamte Geld von dem Fest drin ist. What's this? We take up all collection for you. It's 1 million Mira. Please use it to help rebuild the orphanage. Und damit gibt es genug Geld, um das Waisenhaus wieder aufzubauen. But how? Well, we have the Duke as well as the Mayor of Bose, so there are some celebrities here. Thanks to them, we were able to collect far more than we would have otherwise. Also dank der wohlbetuchten Gäste kamen einfach so viele Spenden zusammen, dass sie 1 Million Mira sammeln konnten. Und Teresa will das nicht akzeptieren. Aber es ist, genau, the festival collects donations for charity every year. Und was könnte mehr Charity sein, als ein Waisenhaus wieder aufzubauen? Genau, und die haben das exakt dafür gespendet. Sie wussten, dass das für das Waisenhaus ist. Und deswegen, please accept it. But Chloe, I realize that you're overwhelmed. But think about it. With that much Mira, the rebuilding could start and you wouldn't need to go to Branche. You wouldn't have to give up your herb garden. Joseph would want you to accept this for the children. You needn't focus on the amount, just what can be done with it. You're right. I don't know how to show my appreciation. Thank you. Thank you all so very much. That's awesome. Alle sind happy. Ist das nicht schön? Ist das nicht ein wunderschönes Ende dieses wunderschönen Tages, der wirklich einmalig war, auch wenn ich immer noch keine Ahnung, das ist gelogen, ich weiß es natürlich, aber auch wenn ihr immer noch keine Ahnung habt, was es mit diesem silberhaarigen Typen auf sich hat. Genau, those are happy tears. Und
Alle sind happy. Estelle and Joshua joined the other students in cleaning up after the festival. By the time everything was done, the day had given way to evening. Ja, und damit endet das Abenteuer Universität für Estelle und Joshua. Wir verabschieden uns noch bei Jill. Und ja, still we're apprentices. We can't go too long without checking in at the guild. We'd like to give our report before the day is out if we can, so you have to excuse us. Is that so? Oh well, guess I'm on my own tonight. Blablabla. Genau, wir können halt auch nicht zu lange wegbleiben. Da wird wieder eine Anspielung auf die Beziehung zwischen Estelle und Joshua gemacht. Und müssen halt auch mal wieder uns bei den Bracern melden. Wir sind ja immerhin keine wirklichen Studenten. Wir haben ja wirklich nur diesen Auftrag ausgeführt. We'll stop in again soon. Well, let's get going. We'll lose the daylight if we don't hurry. So you're headed to Minoria, Gloria? Yes, there's a lot I want to talk to the matron about. She said it would be alright for me to stay over at the inn with her and the kids tonight. Ja, gut, dann nehmen wir natürlich Chloe noch mit. Die will noch mal zu den Kindern in Minoria. Und here's Miss Connor. Apparently the dean made a special request. He never misses a beat. Well, stay healthy, you guys. Here's hoping you guys do great with your braces studies. Yep, can count on it. Und damit gehen wir zurück nach Rouen. We only had a few days at the academy, but it was great fun. Well, other than class anyway. Normally students spend most of their time attending class. The school festival might have been fun, but it was just a special event. Yeah, you're right. Man, being a student is tougher than I thought. Huh? What's wrong? Nothing, it's just that I can't sense Seek nearby. I wonder where he went. Maybe it's just looking for dinner? Yeah, that may be it. I'm sorry, just being silly. Scree ist weg. Das mag ich nicht. Okay. Dann geht's erstmal ab nach Rouen. Zurück zur Bracer-Gilde. Und dann bringen wir natürlich auch noch Chloe ins Dörfchen. Wir wollen sie jetzt nicht komplett alleine dahin laufen lassen. Ach ja, ist das nicht ein herzerwärmendes, well, I guess that's goodbye. Yes, thank you so much for the last few days. No problem, it's been fun. Okay, wir bringen sie doch nicht weg, sie macht das einfach alleine. Take care of the matron, genau, wird sie machen. Hey, you there. Huh? You're from Minoria, aren't you? You guys are bracers, right? We've got big trouble. What kind of big trouble? Hang on a sec, I need to catch my breath. Phew. Someone attacked Matron Theresa and the kids near Minoria. Oha, die Kinder wurden angegriffen. Bitte was? No. Okay, Chloe ist zusammengebrochen. Das ist ein bisschen zu viel für sie. There's no time to go fainting on us. I'm sorry. Please tell us whatever you can. Okay. They were apparently assaulted by some strange group on the way back from the campus festival. The kids are okay, but Matron Theresa and that bracer lady got knocked out. Oha, Kana ist also ausgenockt, obwohl sie da zum Beschützen war. Und I would have contacted the guild, but communications are down at the inn. I didn't have much choice other than to run all the way here. I see, well, thank you for your help. If you can manage it, would you go on to Rouen for us? We've got to hurry to Minoria. Okay, will do. Oha, also machen wir das auch. Nicht, denn wir gehen auch erst nach Rouen. Sehe ich so aus, als ob ich mir die Gelegenheit verstreichen lasse? Nein, der wahre Grund ist ganz einfach. Es gibt hier noch ein Buch. Das... Sie nicht, sie auch nicht. Hier müsste es irgendwo noch ein Buch geben. Moment, ich muss mal kurz gucken. Ist das Hotel Branche? Da. Well, that settles. I'm going to have to give you this book. Because life is full of contradictions. Okay, das war der einzige Grund. Okay. Dann, auf geht's. Auf geht's nach Minoria Village. Also ins Dorf. Oh. Oh, schön. Ja, klatschen wir so weg. Da brauchen wir jetzt nicht groß. Wobei, das machen wir mal vielleicht lieber so. Oha, ich habe ein bisschen Angst, aber
Zack. Bitte sterben Sie. Dankeschön. Ja, das war nämlich meine Sorge. Arts können halt super gefährlich werden, selbst für uns vollkommen überlevelte Supermenschen. Aber so ging das ja ganz gut. Kriege ich jetzt eigentlich dafür... Also ist das eine Quest? Warte, ich geh mal kurz... Ich will mal kurz wissen, ob das eine Quest ist, die am Brett hängt. Weil dann würde ich ja dafür noch Bracer Points bekommen. Schauen wir mal. Ja, siehst du mal. Sag ich doch. Report. Wollte schon sagen. Okay. So, jetzt sprinten wir endlich zu Menorah Village, um zu schauen, was dieser Überfall zu bedeuten hat. Und ich kann euch schon mal versprechen, nichts Gutes. Logischerweise, sonst wäre es ja langweilig. Aber wir nähern uns damit auch endlich der großen Konklusion dieses gesamten Kapitels. Es wird spannend. Was wird hier gespielt? Was passiert hier? Warum werden eine arme Frau und hilflose Kinder angegriffen? Finden wir es heraus. Nein, ich gehe immer in den Falschen. Das ist ein Haus weiter. Jonas, so schwer ist das nicht. Okay. Hier sind sie nicht. Hier? Oh ja. Oh, Miss Chloe, everyone. It was so scary, thank goodness you're all safe. Pardon me, but what about the others? How's Matron Theresa? Don't worry, they're not hurt. They haven't woken up, though, which has me a little worried. If I may then, I'd like to see them. Okay, jemand hat Schlafpulver eingesetzt. Schlafpulver? Yep. Man kann immer noch so eine kleine Spur davon in der Luft wahrnehmen. Ist wahrscheinlich das Pulver ohne Nebeneffekte, also es gibt keinen Grund für ernsthafte Sorgen. Okay, was ist passiert? Also, I'll tell you. We were walking along the coast road with a bracer lady, and these strange guys in masks showed up out of nowhere. The bracer lady fought them for a while, but they surrounded her. She fought them to save us and Matron Theresa, that's why it must have been scary. They took an envelope from the matron. I wanted really bad to get it back. Mr. Joshua, I couldn't help her. Don't think that way, Clem. I know that, genau, also er wollte ihm helfen, bla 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 bla, er soll sich keine Vorwürfe machen, er hätte sowieso nichts tun können. Er ist ein kleines Kind, meine Güte. Was hätte er tun sollen? Okay, whoever it is must certainly be skilled at hiding his or her presence. After all, the bracer wasn't alerted and Matron Theresa is unconscious. Also es muss ein Profi gewesen sein. Genau. I get the feeling that this was very deliberated. Das muss geplant gewesen sein. Erstens, sie wussten von den Spenden. Zweitens, sie konnten Bracer mal eben so ausnocken. Und drittens, niemand ist wirklich zu Schaden gekommen. And you're probably right. You seem a little calmer than earlier. Yes, in order to help the matron and the kids, I must compose myself. Regardless, we must find who did this as soon as possible. She's right, you know. Und wen haben wir denn hier? It is Agathe. Agathe. Hey, ich habe gehört, was los ist, als ich bei der Gilde war. Seht so aus, als ob ihr in einen riesen Schlamassel geraten seid. Hey. Girl, ich weiß. Quit your yapping. Karna's no amateur either. I'd take someone pretty skilled to... also es muss jemand sehr, sehr Fähiges gewesen sein. Bringt mich auf den neuesten Stand. Alles klar. Wir erzählen also Agathe nochmal, was wirklich alles passiert ist. Das mit dem Geld. Und er sagt, alles klar. Das ist wirklich... komisch. Das passt nicht zusammen. Here's the thing. You know that that Raven gang that was hanging out at the warehouse, they're all gone. Warehouse is empty. Then they must be the ones who assaulted Matron Theresa. I'm not so sure about that. I really doubt that they'd have what it takes to get the upper hand on Karna. Yeah, that's true. They talk a big game, but I don't think they could back it up. Yeah, give them a single hard look and they shut right up. However, today they're suddenly nowhere to be found.
Couple that with today's little incident and what do you get? Like I said, something weird is going on. Also irgendwas stimmt nicht. Irgendwas ist komisch. Die Ravens, also die Gang vom Hafen ist nicht da. Die können jetzt aber nicht allein gewesen sein, weil die sind viel zu blöd dafür. Und genau, but this ain't the time to go checking that out. Come on, Greenlands, let's go. What are you talking about? Where are we going? You slow in the head or something? Obviously, we're going to the seaside path where the crime happened. How those idiots did it doesn't matter right now. We've got to focus on finding some clues as to where they are. Oh, true. Alles klar. Agathe schnappt sich also uns und es geht los. This is no good. How we are supposed to search in the dark. Scree! Spuren finden im Dunkeln, nicht einfach. Aber wir haben ja Sieg. Und mit Sieg ist der Sieg gesichert. Where have you been? What the hell? That's Sieg. He's Chloe Gürfolken. Also es ist ein Vogel. As long as he's friendly. Scree! Okay, thank you, Sieg. Und Sieg war nicht Futter suchen. Sieg hat schon alles gefunden. The whereabouts of the ruffians who assaulted Theresa, evidently. It seems that he saw the attack. That's a good one to me. Nice going, Sieg. Yes, it's most impressive. Scree! No, wait a damn minute. You mean to tell me you actually believe that load of Ball? We've seen him communicate several times. Hey, if you don't believe us, you don't have to come along. Come on, guys. Alright. Scree! Wait up, you punks. Agathe glaubt dem ganzen Schlamassel noch nicht so richtig, aber... Come on, are we really following the thing? Is this your idea of a joke? It's not funny. It's not a joke. The matron and the children are like family to me. Fine then. I thought you were yanking my chain, but I guess I'll tag along. Genau, also... Okay, wo sind wir denn? Dann ist ja völlig klar, wo es lang geht. Es wird zum Leuchtturm gehen. Aber Agathe sagt, hey, wenn es wirklich stimmt, dann ist es so. Da, sag ich doch, Leuchtturm. The way to the lighthouse. Let's go and check it out. Das werden wir jetzt auch tun. Auf zum Leuchtturm. Zum Leuchtturm gehen wir jetzt. Just as I thought, the Vereen Lighthouse belongs to the city of Rule. If I remember right, there's a man who lives here all alone. This appears to be the place. I'm almost positive that the ones who attacked Madame Theresa and the children are here in this building. Which means that there's a high chance the perpetrators have taken over the lighthouse. Also, die sind wahrscheinlich da drin. Also gehen wir jetzt da rein und kloppen die alle kaputt. I want to see the truth with my own eyes. What the hell are you talking about? I want to know why someone would do such a horrible thing like that. So please, take me with you. Can't see where you're coming from, but... Oh, come on, don't act all stingy now. The only reason we knew about this place to begin with was because of Chloe. I can guarantee she can handle herself. So at least you don't have to worry about her getting in the way. Just tell Joshua. Fine, have your way. But I hope you remember what these guys, that these guys are the ones who could put Karn out of commission. Make sure you don't let down your guard. I'll keep that in mind. Okay, sie überreden Agathe, dass Chloe auch mitkommen kann. Und jetzt steht wirklich nichts mehr zwischen uns und dem Kapitelende. These guys again, aren't they the ones from before? I swear if I wasn't looking at them with my own eyes right now, I'd never believe it. Hey, what the hell are you doing here? Und die Raven Gang-Mitglieder sehen merkwürdig aus. Sie haben ganz leere Augen und geben überhaupt keine Regung von sich und sind unglaublich stark plötzlich. That's just perfect. Now I don't know what kind of drugs you're smoking, but I have to beat some sense back into you. Ja, und damit wird jetzt gekämpft. Und wir greifen natürlich erstmal direkt Dean an, denn der kann die anderen buffen. Okay, ich komme nicht dran. Dann muss er halt so leiden. Und das ist wichtig, dass er das nicht tun kann. Zack. Zack. Boah, Leute, ihr könnt euch gar nicht vorstellen, was das für ein unglaublich anstrengender Kampf sonst gewesen ist. Aber ich bin sehr happy. So geht das doch gut.
can't believe it. These guys are 100 times stronger than when we dealt with them at the warehouse. They appear to be acting rather strange. I wonder what's going on. Also irgendwas stimmt mit denen nicht. Die sind unglaublich stark, aber irgendwas stimmt daran nicht. Also sie sind nicht sie selbst. I agree. I'd say it's some sort of special hypnotic induction using a combination of drugs and suggestion. This allows the person controlling them to draw out their maximum physical potential. Also jemand schafft es mit Drogen und Hypnose, das physisch maximal aus ihren Körpern rauszuziehen. Und deswegen sind sie so stark. Also zumindest ist das unsere Konklusion. Of course, they need to be pretty skilled to even attempt such a thing, and I can only think of one group that could pull off something like this. You have an idea who might be responsible? Yeah, possible, but there's no time to talk about it now. Let's head upstairs. The real perpetrators should be up there. Alles klar, weiter geht's nach oben. Und ihr könnt euch denken, was passiert. Wir waren ja schon mal in diesem Leuchtturm. Genau. Auf jeder Stufe passiert jetzt ziemlich genau das Gleiche. Und wie immer kloppen wir natürlich erstmal auf den Anführer. Lohnt sich einfach am meisten. Der schluckt auch am meisten. Und ihr merkt, das ist auch ein Gegner, der endlich mal nicht von einem Schlag sofort K.O. geht. Das heißt, ja, Herausforderung würde ich es jetzt nicht nennen, aber es dauert ein bisschen länger. Ist es das vielleicht? Wahrscheinlich ist es das. Okay. Auch das hat super geklappt. Auch hier sind die Leute sofort K.O. Weiter geht's nach oben. Und natürlich gibt es noch... Genau, this isn't the time, we know, bla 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 bla. Okay, er hat die stärker gemacht. Das heißt natürlich, du bist eine Gefahr. Wir klatschen dich weg. Bin ich dran? Jawohl. Damit ist er weg. Agathe, dein Auftritt. Und auch diese Raven-Mitglieder sind Geschichte. Okay. Ja, hier ist ausnahmsweise mal nichts. Hey, you hear that? Und wen haben wir denn da? Stuart Gilbert. A job well done. Now we'll be able to blame this mess on those punks and everything will work out perfectly. So I take it that you're satisfied with our work? Yes, you've handled things nicely, but just to make sure, you haven't left any incriminating evidence, right? You've got nothing to worry about. And even when those fools regain their senses, they won't remember a thing. The lighthouse keeper shouldn't wake up until morning either. I'm relieved to hear that. With this, the matron of that orphanage should give up on her dreams of rebuilding it. And the series of incidents along with this arson will end up looking like the work of those lowlifes. We can get two birds with one stone. It's perfect. Gilbert steckt hinter der ganzen Geschichte. Die rechte Hand des Bürgermeisters. We are glad to see that our clients are happy with our work. Genau. What's the benefit in destroying that orphanage? That's the one thing I've been having a hard time understanding. Police. If you really want to know so bad, I'll let you in on the secret. The mayor intends to transform that entire area into a series of very, very upscale vacation homes. Um es kurz zu machen, der Bürgermeister will den Platz haben, wo das Waisenhaus steht, um da Eigenheime aufzubauen und die teuer zu verkaufen. Es ist eine Immobilienbetrügerei. Das ist alles. Deswegen der ganze Quatsch. A scenic seaside area not far from ruined city. What more favorable geographic conditions could there be than that for a vacation home? We'll build lavish estates there and then sell them off to the highest bidders. That's been the mayor's plan all along. Okay, think about it. Imagine trying to sell a luxury estate to someone with a ramshackle place like that, marrying the view. Das Ding ist... Oh Gott, ist das fies. Die wollen nicht mal exakt da bauen, sie wollen einfach nur, dass dieses kleine Haus mit den ungezogenen Bengeln nicht die Neukunden verschreckt. Das ist schon bitterböse. Why not just buy up the place? You didn't really think of that stubborn woman. Genau. Theresa hätte das niemals verkauft, deswegen sind sie auf einen ekelhaften Plan. That was your reasoning?
How long have you been standing there? For something like that? You heard me throw the reason the children and burn their memories to ashes? You deprived those children of their smiles for that? How did you know we were here? But before that, what are those lowlifes doing downstairs? Too bad for you. They're taking a long nap. Und der Bürgermeister steckt hinter allem. Also danke fürs Geständnis. Sehr cool. Genau. Und jetzt... Kill them all. Gilbert will natürlich uns auch loswerden. Und schickt seine Assassinen auf uns. Bla bla bla. Und es kommt zum Kampf gegen... Wie heißen sie eigentlich? Ah, endlich mal würdige Gegner. Blackclad Soldier. Okay. Ja, ich würde sagen, solange wir Agathe noch haben, darf er mal seine S-Craft demonstrieren. Yes. Gib ihm. Oh, das war auch bitter nötig. Die halten echt mal ein bisschen mehr aus. Und der erste ist weg. Mal schauen, wie viele Schläge wir für... Ja, okay, so viel mehr halten sie jetzt auch nicht aus. Aber doch schon ein bisschen mehr. So. Genau. This can't be. Gilbert, steward of the mayor, and you boys in black. In accordance with the laws of the Bracer Guild, you are hereby placed under arrest. Give it up and surrender. You're pretty tough, I'll give you that. Going toe-to-toe with you hasn't disappointed me at all. Ah, the lieutenant's going to be mad. He warned us about this. We shouldn't have been as careless as we were. The lieutenant? Do you mean that guy wearing the red mask was negotiating with the Sky Bandits? I'm surprised you know about that. It looks like you dogs from the guild are better at sniffing things out than we thought. Okay, das sind die Leute, die auch schon mit den Sky Bandits zu tun hatten. Spannend, spannend. Es kommt langsam zusammen. Genau, sie sollen aufgeben, sagen aber, sie können das nicht. What? What do you think you're doing? Don't move. Come any closer and this guy's brains are going to be splattered all over this place. What is the meaning of this? What do you intend to do by threatening your employee? You're wrong about that. You're not our employee, the mayor is. But whether it was you or the mayor here, the outcome would have been the same. We only cooperate with you because we shared a mutual interest. And we couldn't care less whether you live or die. Okay, Gilbert ist eine feige Sau. Sobald sich das Blatt gegen ihn wendet, ist er ein kleines Opfer. Don't think you can get away, genau. My leg. Sie haben ihm ins Bein geschossen. Verzeihung. Looks like they were serious about what they said. If this isn't enough of a show for you, then how about we blow the brains out of the lighthouse keeper? He has nothing to do with this. If this life means anything to you, then I'd suggest you leave. Let's see, like over by the stairs. Okay, sie gehen zurück, damit diese mysteriösen Leute entkommen können. Und genau, das machen sie auch. Und bevor wir ihnen hinterherkommen, sind sie schon entkommen. I'm leaving you to take care of that idiot steward and the rest. What? I'm going after these guys. Okay, Agathe verlässt uns wieder. Und, alright, you mean. Alright, me too. Didn't you just hear what Agathe said? We can't just forget about Gilbert and those guys from the Raven Gang. Genau, also wir müssen jetzt quasi aufräumen, wenn man so will. Okay. Thus, in the end, Estelle and the others were able to take back the stolen money without incident. Sie haben das Geld zurück und, genau, haben Gilbert eingesperrt. Und darauf erstmal eine Runde Schlaf. Kana ist auch wieder wach und die sagt, sie passt hier auf alles auf. Und wir gehen zurück nach Ruan und melden Jean alles. It all happened a little too fast for me to remember who attacked me, though. Pretty shameful, I know. Don't beat yourself up over it. You still managed to fend off your 4 attackers. The children are safe thanks to you. Genau, Kana hat zwar vielleicht ihr Bewusstsein verloren, aber sie hat immerhin die Kinder gerettet und das war's doch wert. Still, will Agatha be okay facing them on his own? I know he's tough and all, but it still worries me. Yeah, if they somehow manage to get the drop on him... Genau, okay. Agatha ist okay, wir sind okay. Alles ist okay. Nur der Bürgermeister läuft noch frei rum und das ist nicht so okay. Okay, das Geld ist aber wieder da, das heißt, es sieht alles schon mal sehr gut aus. Aber
Es tut mir leid, euch jetzt enttäuschen zu müssen, aber wir haben jetzt schon so viel geschafft, dass ich glaube, was mit dem Bürgermeister passiert, so ganz vor knapp vom Ende von Kapitel 2, das schieben wir auf nächste Folge. Und dann starten wir nämlich nächste Folge direkt mit einem Highlight, werden diese Region verlassen und wenden uns dann der mittlerweile 4. Region zu. Danke fürs Zuschauen, bis zum nächsten Mal und tschüss.